mi masra suma pikin. Isri sofo. Tyaba mi Gado, mi masra suma pikin. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Isri sofo, mi Gado, mi masra suma pikin. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Ba Isri sofo, mi Gado, mi masra suma pikin. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Abaya Isri sofo, mi Gado, mi masra suma pikin. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Ba Isri sofo, mi Gado, mi masra suma pikin. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Ba Isri sofo, mi Gado, mi masra suma pikin. Ba. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Abaya sofia bada o, mi Gado, mi masra suma pikin. Ba. Ye, sofia bada, mi Gado, mi masra suma pikin. Hi, ayo, Ashanti boy. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. Misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. Misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. A misi sofi na doro mopo. Oye, misi sofi na doro mopo, oye. Sofia bada tere lunde, waido. Sofia bada tere lunde ba, waide ba. Sofia bada tere lunde. Waide. Sofia bada tere lunde. Waide ba. Sofia bada tere lunde. Waide. Sofia bada tere lunde. Ai waide ba ya. Sofia bada tere lunde. Sofia bada tere lunde. Sofia bada tere lunde. E sofi te ba. Sofia bada tere lunde. E waido. Sofia bada tere lunde. Sofia bada tere lunde. Sofia bada tere lunde. Waide. Sofia bada tere lunde. Waide ba. Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen, goeiemiddag. Lespeki, grani nanga sakafasi, mi e bari odi. Mi e taki odi na nen fu Tata Obia Obia. Gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu a sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu, na ala lespeki nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Guro Vient. Obiaman Guro Vient. Vandaag is 22 september 2024. Mensen, odi, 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 grani, grani nanga lespeki fasi. Mi e schommel dyaso nanga sani sei. Lespeki, grani nanga sakafasi. Mi taki a nana taki grantangi gi Makasi, a krakti, a koni, a koloku fu kon sidon tide baka a kamera fu gi a program A Konfo na wi sani, mensen. Mensen, odi, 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 pe u de, ini a mati, ini a bakana, ini a brekten, ini a neti. Pardon, mensen. Pe u de, mi e bari wan anga ala lespeki, anga sakafasi, wan bun, bun, bun dei ini a program A Konfo na wi sani, mensen. Mensen, vandaag is een mooie dag, een gezegende dag, so kon un poti en so, kon un poti en so, kon un taki en so. Maar a e go, a e go, a e go wan fasi. Mi wani bari den sma dape na Sranan kondre wan bigi odi dape, den wan san de na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, Langatabiki, Groentabiki, ala den presi dape ini a binnenland, mi e bari wan bigi odi. Guyaba kondre, nanga ala lespeki fasi, anga den sma dape ini Panapu, Jafaweg, Godoro, Lelydorp, Pontbuiten, Pankalweg, Abraham Zegel, Latour pasi, Abrabroki, Sonny Pont, mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde baka na disi, mensen. Ini a dei tide. Èn mi e bari den sma dape na Frans Guyana, Celine, anga Veroniki, anga Orlando, anga ala sma dape na Frans Guyana, mi e bari wan bigi odi. Èn mi e bari den sma dape na Frankrijk wan bigi odi, Mils, Mals, Marigate, ala den man dape na ini, anga Bayo, un dape ini Frankrijk. Èn den sma dape na Tata Kondre, Amsterdam, Zwolle, Lelystad, Hilversum, na Lelystad, Hilversum, Arnhem, Utrecht, Groningen, Wageningen, Den Haag, Rotterdam. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde baka na disi. Èn mi e bari den sma dape ini België, Orlando, anga Kathleen, Patrick, Orlando, Ricardo, ala sma dape mi e bari un dape wan bigi odi ini a dei tide, ini a bakana, ini a mamanten, ini a musudei mamanten, den sma pe un de, mi e bari wan bigi odi, mensen. Mensen, odi, odi, odi. Lespeki na mama fu obia. Lespeki na mama fu obia, omdat san ede, brada, sisa, efu yu abi lespeki gi yusrefi, toch, want a e bigin na yusrefi. Èn a e bigin na wan tra presi, a e bigin na yusrefi. Yu mus abi lespeki gi yusrefi. Èn yu mus abi bribi ini yusrefi. Èn yu mus lobi yusrefi. Èn yu mus brasa yusrefi. Dati na a moro, dati na den bigi, bigi, bigi sani san yu mus abi fu yusrefi. Sondro yu no lobi yusrefi, sondro yu no abi bribi ini yusrefi, sondro yu no e brasa yusrefi, èn sondro yu no de wan nanga yusrefi, dan mi o taigi yu wan sani taki winsi san yu e du, winsi ala sani san yu e du o no go. Omdat san ede, Nana Tata poti ala den sani tapu grontapu gi unu, taki wi leki libisma un mus sabi bun san na bun èn san no bun. Un mus sabi bun taki un mus libi nanga unsrefi. Te mi e taki unsrefi, yu oso, yu skin. Want mi o taigi wan sani, brada, sisa. Yu abi tu oso. Wan na yu skin, a tweede wan na pe yu e sribi, pe yu abi bedi, ala sani. Want yu oso na yu skin. Omdat san ede mi e kari yu skin, omdat te den konfo kmopo a den posu kon, dan den kon na yu oso. Dati na a skin. Want den kon anka na yu. Leki libisma, leki konfo, leki yorka. Yu ferstan? En daarom, zo mogelijk of zo goed san yu man, yu oso pe yu e sribi of yu presi pe yu e didon, yu mus sabi a no yu wan e de dape, noiti yu mus prakseri a yu wan, altijd yu mus sabi taki yu nanga konfo e didon dape nanga yu, na leki a yorka, no, leki a yorka. Mensen, mi e du ala sortu nonsens. E didon dape. Èn daarom yu mus luku bun, efu yu presi doti, yu no man sribi bun. Yu e sribi, ma yu e wiki, yu e sribi, yu e wiki, yu e sribi, wiki, ala sortu sani, of na leki te yu no e wasi toch. Dan yu skin de nanga soso sweti nanga ala sortu sani, luku. Son sma man, ma no ala sma, yu ferstan. Dan yu abi a sani disi dati yu heri skin e fuga, e kraskrasi. A dido dido, un mus sabi taki wi leki libisma, altijd un mus abi a sani disi taki Yu mus de krin, yu ati mus krin, yu ati mus krin. Solanga yu no e kiri sma, solanga yu no e wisi sma, solanga yu no e wini sani gi trawan, dati na a bun pasi san yu e waka. Want yu abi furu sma tapu a grontapu, a no trobi suma. Mensen, even, mi du wan sani snel even. Mi leti wan sani. Mensen, mi du wan sani even, o, even, mi lon du wan, leti wan sani even. Ja, ik ben terug. Ik ben terug, mensen. Omdat mi o kiri wan faya. A faya disi e hinder mi sani. Ja, no a beeld moro bun. Ala moro bun, ma a bun gi mi. Omdat a skers go tapu a televisie buis mi, a buis mi, dan mi no man si. Ja, mensen, en a moro, a no de so bright. Ja, mensen. Luku, wi leki libisma toch. Un de altijd anga dyugudyugu. Un de altijd anga sonten, sonten anga feti. Sonten, sonten anga lobi. Sonten anga trobi. Omdat wi ala sma no kan, wi libisma, wi alamala abi wan heri tra sortu maniri. Wi alamala abi wan pasi. Difrenti pasi. No wan sma abi wan pasi. Efu wan sma taki mi anga yu na wan, a e lei. Un kan denki, un kan denki, prakseri wan fasi. A no de 100%. Nee, helemaal niet. Mensen, een beetje water drinken. Ah, kowkowru watra, mensen. Noiti yu anga wan libisma de 100%. Noiti yu kan sabi wan libisma 100%. Èn noiti yu kan lobi wan sma 100%. Omdat san yu, brada, sisa. Na tra ben meki ala libisma wan fasi. Dan a grontapu disi bo switi gevaarlijk. Of a grontapu ben weri ede. Want yu si omeni karakter libisma yu abi tapu a grontapu. Daarom ini wan famiri toch, yu mus luku bun ini famiri. Yu abi ala sortu karakter, ala sortu pasi san de pe son famiri toch, brada nanga sisa, a de dati a lobi de gevaarlijk mindri famiri. Ini tra famiri a lobi de pikinso. Ini tra famiri a lobi no de srefsrefi. Den no man moksi. Te den moksi na faya, feti, un no si noiti na. Te famiri kon makandra, feti, ala disi na feti o psa. Yu e aksi yusrefi saide. Omdati son famiri, kon taki ini son bere toch. Ini son bere yu abi son konfo of yorka san de ini a bere, san de nanga feti, san de nanga trobi, of sonten sonten yu abi konfo san trawan tyari kon ini famiri. Yu abi yorka san trawan tyari kon ini famiri. Yu ferstan? Dan dape a heri famiri dati de ondersteboven. Èn e go van generatie na generatie. Èn a sani dati sonten sonten yu leki buitenstaander yu no man lusu na problema dati. Omdati a problema disi ankra o langa kaba ini a famiri. O langa kaba. Yu leki buitenstaander, yu o taigi den gewoon leki obiaman kande, yu o taigi den taki luku no. Un mus losi un problema unsrefi, mi no man yepi unu. Èn dan sonten te famiri kon, kande wan, kande tu waka kon na yu e aksi fu yepi. Ma tye poti a fu seni gwe bikasi na problema dape ini a famiri de zodanig weri ede taki efu yu poti yu anu dape leki obiasama, yu o tyari pori nen. Sanede yu o tyari pori nen? Omdati a famiri, na fuka san de ini famiri, na wan hebi fuka san den sma meki nanga brudu. Èn dan te fuka meki nanga brudu, te san meki nanga brudu, sweri meki nanga brudu, dan yu abi taki te yu fasi sowan sani leki obiaman, a kan kon taki sma kon dede, a kan taki taki yusrefi dede, bikasi kande yu leki obiasama, leki yorka, pardon, yu prei bigi, yu prei tranga, yu prei taki yu a gado of yu a nana tata, dan san no miti yu. Famiri obia, famiri konfo, ini famiri, Yu abi son famiri de luku den konfo fu den bun. A no trobi sortu, a no trobi efu na sweri, of na san na tata seni kon, den luku den bun. Ma ini famiri konfo, toch, a famiri konfo na den konfo san de ini a bere, san e bari tapu den sama ini a famiri. Sonten yu abi obia srefi san de ini a bere, yu abi kabra san sonten e waka kon, yu abi sweri san de ini a bere. Den alamala dati na a konfo, obia, yorka sani. Ma sonten yu abi libisama san wani ala den konfo, ala den obia, ala den yorka, dan wan sma nomo tapu den. Luku, a sani disi e psa omdat libisma, sonten den abi bigisma, èn yu abi den kwakzalvers, den zogenaamde obiaman. Efu yu fu wan bere waka go sonten tapu sowan sma, dan sonten a sma na neks fu taigi yu. Dan a sma o kon taigi yu taki, luku no. A fodu san de ini a bere fu yu famiri, na en na wan ede fodu, èn yu na wan san e bari na en tapu. Èn yere dya tu, na a kabra tu fu a bere, fu a famiri, a ede wan e bari tapu yu tu. Dan sonten dan efu yu don, èn bribi san a kwakzalver disi e taigi yu, want meestal ala sani na den kwakzalver san e taigi yu, dan yu abi wan mama problema, èn dan yu o create, o meki sani ini a famiri, èn tyari bruya ini a famiri, èn dan yusrefi san go èn san e bribi san a zogenaamde obiasma disi, a kwakzalver taigi yu, dan yu now kan tron wan bigi wisi sama ini a famiri. Èn yu now kan de a wan san e tyari konfo of yorka kon ini a famiri, want a kwakzalver disi kon meki yu denki taki yu na ede wan, na ede obia, bikasi so fa un sabi fu mi brada nanga sisa, yu no abi ede obia, yu no abi ede konfo, yu no abi ede yorka ini famiri. Ma yu abi den belaster, wan meki taki yu ede bruya, of meki yu denki taki yu falek, yu bigi. Dan soso san yu e pasa nanga yu now, dan yu ede kon bigi leki fa yu abi trawan sma ede bigi, èn tron geweldig. Dan te famiri sani de fu du, dan san e psa, yu na mevrouwtje of meneer de eerste san e dyompo e taki, èn prei leki yu sabi sani, ma ini a bigi yu no sabi neks. Yu denki yu sabi, ma yu no sabi. Omdati yu e teki ala sani san a zogenaamde kwakzalver taigi yu, èn poti na yu ede. Mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Efu wan obia e bari na yu tapu, efu wan konfo e bari na yu tapu, toch. Pardon mensen, weer een beetje water. Efu wan konfo, efu wan obia, efu wan yorka e bari na yu tapu, san yu abi fu du, toch? A moro bun sani san yu abi fu du, efu yu nanga famiri de bun, want sonten famiri, brada nanga sisa, is een heel bigi sani. Omdati, luku, mi o taigi unu wan sani, verleden mi taki even pikinso abra Bijbel tu. A manipulatie san son libisma poti tapu tra libisma, èn meki den frede, dan yu e si, èn son leisi na den kwakzalver tu, dan yu e si den sma e lon teki a Bijbel poti ini den saka. Sonten den sma disi waka kari someni presi, den no man feni yepi, dan den lon go a kerki. Ma yu sabi, libisma no tranga. Son libisma swaki. Wan luku, mi o gi wan voorbeeld, toch. Yu bai wan telefisi. Yu leti a telefisi, no wan beeld no e kon. Omeni dei yu e feti na en tapu. Te nanga lasi, yu e tyari a telefisi go baka, te yu leri a telefisi no bun. Ma san na sani, yu no leri go, yu no leisi a buku san kon nanga telefisi, dan yu no sabi fa a telefisi e wroko. Ma di yu swaki, Di yu ede no e wroko bun, of di yu no abi pasensi, dan yu e go èn tyari a telefisi baka. A so sma, den no abi pasensi. Den no abi pasensi tapu densrefi. Den no e bribi densrefi. Den e dyompo trowe den san den abi na ini dotikisi, èn teki wan tra sani ini wan tra dotikisi èn poti ini den oso. Èn dido dido a sani disi san e pasa taki yu e si wan lo sma, den waka go a presi, den waka go a presi, den waka go a presi, den no man feni yepi. Den chief den e kon baka, den granpikin e kon, a sem sani e go doro. Ma a famiri toch, a famiri no e kon makandra èn taki. A famiri no e kon makandra èn taki, a taki luku san dyaso. Luku, un granmama, un granpapa e waka fu a sem problema. Kon un moksi kon makandra. Kon un no lon go a teki wan sani san a no fu unu. Kon un poti un bondru trutru kon makandra èn sidon èn lusu na a problema. Want yu o kon, mi e kon, wi e dede, den pikin e kon, a sem sani o go doro. O no kaba. Kaba fu en no de. Kaba fu en de te yu seti ala sani na a fasi, dan kaba de. Ma famiri, son fu den abi bigi fasi. Son fu den na trobi san e psa. Omdati den e denki taki fuka no e psa nanga den, neks no e psa nanga den, den no abi du noti. Famiri a wan moeilijk sani. Ma famiri a wan blessing. Famiri a wan lobi. Luku son famiri. Den no abi kari no wan sma kon soso densrefi ondro den. A heri presi, a heri dyari span. Son famiri, a dyari leigi. Sanede a leigi? Omdati a lobi, a switi, a bribi no de. Yu go na tante, aksi tante: "Tante, mi yere fu wan kiri fodu." "Mi no sabi neks. No, mi no e bemui nanga den sani, dati srefi mi de a kerki." Ma tante san yu taki, a tante na moro lei. A moro lei, a moro, mi no sabi fa mi kari en, mi no taki sani. Ma den sma dati san e kon e taigi den pikin, den granpikin, den neefjes, den sani disi taki den no sabi noti. Na lei den lei. Taki den go a kerki, aksi den san a kerki e du gi den. Aksi den san a kerki e du gi den. Neks. Na kibri den kibri den ede. Neks. Omdati sanede, den ati blaka tu. Den ati srefi blaka. Famiri, brada, a wan moeilijk sani. Èn daarom mi o taigi un, brada nanga sisa, efu yu nanga yu famiri de bun, hori en bun. Ma efu yu nanga famiri no de bun, libi en so yara. No lon go baka famiri efu famiri no de bun nanga yu. No lon. Waka yu pasi èn libi yu libi. Èn meki sorgu taki ala sani san e pasa ini yu oso, èn meki taki yu nanga yu bigi sama nanga den konfo fu yu kon tron wan, èn brasa den, èn lobi den, èn lobi, a lobi e bigin na yu, yu mus lobi yusrefi. Yu ferstan? Omdati sanede, yu no man go feni lobi na dorosei efu yu no abi lobi ini yu oso. Yu no mag waka go a dorosei taki mi e go suku lobi, mi e go suku misrefi ini wan buku. No. Bika yu konfo sama, yorka sama, no abi buku fanowdu fu kon sabi sani. Yu no abi buku fanowdu fu kon sabi sani. Yu abi den konfo nanga nana tata wan fu kon sabi sani. Bika a leri no e mopo na libisama. Bika libisama prakseri a leri e mopo na den, leri no e mopo na den. Leri e mopo fu a nana tata nanga den bigi sama. Winsi yu na wan monteur, winsi yu na wan datra, winsi san. Wan obia sama, wan skoro. Solanga den konfo no man gi yu, na koni fu den, na sabi na a ai, a noso, a yesi. Yu no man doro dape san te yu, yu no man doro san yu wani doro. Dati wani taki, a lobi, a bribi tapu Anana Tata, tapu yusrefi, mus de na ini yu. Yu mus krin, yu ati mus krin. A dido dido famiri toch, a famiri konfo na wan bigi sani. Sanede mi e taki a wan bigi sani? Omdat sanede, te famiri bondru kon makandra, yu kan taki, kon taki ya, ini wan oso fu wan mama nanga p'pa, dan den abi 10 pikin. Efu den ala 12 kon moksi, meki wan kofu, èn lobi densrefi, brada nanga sisa, na a famiri dati, no wan sma no man kon tapu den pasi. No wan sma. A enigste wan san kan kon tapu den pasi na Anana Tata. E taigi den fa, ofa, ofa. Ma a 12 famiri, a 12 sma nanga den konfo toch, brada nanga sisa. Pardon, mensen. Efu den bondru kon na wan, toch, dan den bigi sama fu den e poti den tapu a pasi, meki den san den mus waka, èn sori ala sani. A famiri de dati de gelukkig, gelukkig, gelukkig. Iniwan sani san den mus du, den du. Den no e lon go teki no wan buku. Ma den lon go teki densrefi, e sidon, e klop in de handen, leti wan kanda, teki wan krabasi, èn du. A no trobi san de ini a bere, ini a oso dati. Ma den teri den leki libisma, leki konfo, leki yorka, den teri densrefi. Dan a famiri dati sidon. Ma son famiri, ho, a mma, a ppa, kande ppa no de srefi, ppa de halawei, mma de halawei. Dan a mma kande teki wan pasi san no bun. A ppa de so, a ppa srafi, kande a ppa no e taki. A oso de a bruya. San o psa? Èn yu abi furu famiri san de nanga dyugudyugu, èn dan den famiri dati abi sonten den moro bigi problema. Te yu kon tapu konfo, pe san e bari tapu den pikin fu den, pardon. Èn dan den no sabi san e bari tapu den pikin. Èn den pikin no sabi. Den pikin no sabi sortu pasi den abi waka, omdat sanede, a mma, a ppa, no wan fu den no e tyari wan anu fu yepi. Te yu go sonten, sonten a de tru taki a mma, a ppa no sabi. Yu go na granmma, a granmma e taigi yu afu e libi afu. A ppa e taigi yu, a granppa e taki baya mi no sabi. Fa yu e du? Fa yu e du te konfo e bari yu tapu, e trowe a doti? A dido dido, brada nanga sisa. Efu yu abi famiri, sorgu fu sabi wan, tu, dri of fa. No sorgu taki yu e trowe den alamala, bikasi mi o taigi yu wan sani. Ini famiri yu abi altijd wan of tu of dri san teki Anana Tata pasi èn bribi na tapu densrefi. Ma sonten, sonten a de so taki a tranga fu feni den. Ma efu yu feni den, hori den na bun. Bikasi te un bondru kon, dan un man yepi unsrefi. Want tide fu dei, brada nanga sisa, yu abi famiri taki te yu kon tapu konfo, sonten, sonten den no wani arki noti. Omdat sanede, den si furu, den waka furu, ma noti kon na bun. Sonten densrefi meki furu tu. Ma sonten, sonten na te yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, no e bribi ini yusrefi, no e arki yu, bikasi mi o taigi yu wan sani, brada nanga sisa. Te yu si ini wan famiri Èn a famiri dati e waka hebi hebi, a obia kampu in, obia kampu uit. Yu kan sabi sonten, sonten yu abi sweri, yu abi kiri fodu. San e trobi den. Yu abi den san e trobi den, omdati mi o taigi wan sani, fu go waka go miti wan bakru, fu sidon taki anga wan bakru, a wan moeilijk sani. Sonten yu e kan miti den bakru san de lobi fasi èn bun fasi. Ma sonten, sonten yu abi den wan san e de weri, aanstellerig, weri, yu ferstan. Èn dan den dati, èn sonten, sonten a moro bigi sani san e fuka na famiri, na te den waka go na wan obia sama, wan zogenaamde, mi no kan obia, wan zogenaamde obia sama, wan kwakzalver, san weet geen kans abra bakru, of abra yorka, of abra kiri fodu. Na dape yu e si pe famiri e bruya. Want tu padrai den lon go na wan verkeerde, don, werede, zogenaamde obiasma. Maar mi no poti a fout èn taki na a kwakzalver, of na bakru, of na yorka abi a probleem. A probleem de na ini den sma ini a bere srefi. Den sma, omdat san yu de, brada sisa, a dido dido, baka watra, watra, baka watra, yara, brada sisa, watra e kiri mi. Mi no poti, mi no sutu mi finga, sori finga go tapu den bigi sama disi. Omdat san yu de, den libisma srefi abi bigi, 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 bigi fowtu. San den e meki lala lala, omdat san yu de, efu sani de ini famiri san e trobi a famiri, toch? Dan den konfo anga den yorka altijd ini ala fasi e piki, e gi warskow, e sori yu. Ma efu yu ini a bere, toch, yu feni yu e kisi boskopu, ma yu no e ferstan den, ma yu no e ferteri no wan sma den boskopu. Yu no e go suku srefi san de betekenis fu den boskopu fu yu e taki. Dati wani taki, ai, a fowtu de na ini yu. Want efu yu kisi boskopu, dan konfo e sori yu sani èn lala lala son leisi, ma yu no e du noti. Ma sonten, kande yu yongu, ma yu no sabi fa èn san e psa nanga yu. Yu kan go na yu ouders, yu ouders no sabi tu of den prei, no sabi of den prei no wan bemui nanga a pisi tori dati. Dan yu si a sori finga, yu kan sori en na ala sortu fasi. Yu kan sori en na fu yu m'ma, yu p'pa, a kwakzalver, yu granm'ma, yu granp'pa, anga tapu yusrefi. Ma yu no kan sutu yu finga sori go tapu na a konfo san e tyari a problema kon. Ma meeste geval, yu abi sma san e du dati. Yu abi sma ini famiri e feni taki, ya, mi no ben de, mi no sabi, èn mi no e bemui. Ma dati na a moro don sani, a moro law sani, pe yu e libi sani gi yu pikin san e waka kon baka. Omdat san ede, libisma ferferi. Libisma moeilijk. Ma libisma, te sani e go nanga den bun, dan den lafu, dan den prisiri. Èn dan den no sabi no wan tra sani. Libisma, te sani no e go bun, dan yu si den lon go na famiri now. Famiri man problema. Ma a famiri sabi taki a sma disi, te sani e go bun, yu no e si en. Te sani no e go bun, dan yu o si en. Dan efu yu yagi so wan sma taki o, mi no sabi noti, yu mus gwe, mi no man yepi yu. Dan den o kon kisi atibron na yu tapu. Omdat zeide yu no wani yepi den. Ma na a fasi fa den libi, a fasi fa den tyari densrefi, pardon, yu no wani yepi den. Èn so a konfo de tu. Efu yu leki libisma no e luku a konfo, trowe a konfo, taki law sani nanga yu ain mofo. Taki law abra fa, want son sma den taki sani, yo. Son libisma den e kosi den famiri zodanig. Ma den fergiti wan sani, te yu e kosi wan libisma, toch? Yu e kosi na yorka, yu e kosi den bigisma tu. Èn un sabi wan sani, san yu no e si, yu mus bribi. San yu no e yere, yu mus bribi. San yu e si, yu mus bribi. San yu e yere tutu, yu mus bribi. Omdat, sede brada sisa, a moro frede sani san yu musu frede fu, na san yu no man si. Na san yu no man yere, èn san yu no man smeri. Yu frede. Ma libisma wani bribi san den si. Èn so ten den si, den no e frede. Famiri na wan bun sani. Ma te famiri, ini a famiri ati takru, a no wan bun famiri ala. Yu no wani bumui nanga den srefi, èn yu no mus bumui nanga den. Maar san mi o taigi unu dya, brada sisa, efu yu famiri hogri, efu yu famiri e de tranga, efu yu ini a famiri fu yu, yu abi sma san e prei obiasama, yu no kosi den, yu no benai den, yu no hori den na ati. No. San yu abi fu du, yu abi fu kowru yusrefi, èn lobi yusrefi, èn brasa yusrefi. Èn dan san yu e du, yu e bek op pikinso fu den. Efu yu ben de bun nanga den, moi, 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 moi sani, ma dan yu si taki, ei, dya fromu, a lobi no de, a bribi no de, a vertrouwen no de. Èn dan sonten, sonten den kon nanga den moi futu kon, èn moi taki na yu tapu. Fu soso fu kisi yu. Ma yu mus sori den taki yu abi wan futu na fesi, fesi den. Want yu man leisi den. Want yu abi konfo san kan leisi gi puru es'esi. Ma den no sabi dati. Omdat san den hori den bezig nanga tra sani san no de na ini den oso, san no de ini a famiri. Èn sonten, sonten den famiri dati tyari sani kon ini bere, èn te den tyari kon, dan den prakseri dati a nana tata. Wan libisma gi den sani, meki den denki dati den tranga. Èn yu kan sabi den trutru sonten, sonten. Na den wan san lobi opo den mofo èn prei sabi abra konfo. Na den wan san dati te yu si den ala leisi san den bari na den ede. Te yu wan san yu brada sisa. Te yu e si konfo e bari a sma ede omeni ten, zomaar, zomaar. Dati wani taki a libisma nanga konfo dati, den no e waka, den no de wan. Den no de wan bikasi yu mus man kontrol na konfo san de na yu taki, ei, yu no e waka kon zomaar, wi sei taki yu no mag kon, mi no wani kon. Yu mag taki na mi ede, ma yu no mus kon taki. Wi san yu e si, a no yu sani. Un no e spiti go ini den sani. Te yu abi a kontrol over yu bigisma leki so, dan yu na basi. Ma te yu si a sani dati e psa, dati wani taki yu a no basi fu den konfo fu yu. Èn ini famiri, yu kan si a sani disi furu. Pe famiri sidon makandra, plotseling sani bari a sma. Ini kon makandra dede, a srefi sma san e bari na en ede, prei kisi konfo. Sonten na bakru e waka kon ala sma, bakru e taki, mi na Kromanti, mi na Kabra, mi na disi. Ma na srefi sani dape. Omdat a bakru sabi taki a man prei a sani disi op ai, bikasi ai no de fu si. Ma sonten ai de fu si. Ma den sma, a famiri, ini a famiri, e si taki, ei, a sani dya san wan frow, ma den no wani taki. Mi o taigi un wan sani ya, brada sisa. Un san de nanga famiri, bun nanga famiri, èn san e bari ini a bere e kon, un mus sorgu taki un mus taki nanga bigisma. Winsi a e bari, meki a bari. Winsi a e meki e piri en ai, du a, meki a piri en ai, meki a bari. Te a bari moi, o kowru, want na stel en stel en an. Aksi en suma nen. Èn efu a taigi yu wan rommel, dan yu taigi en taki meki a gwe nanga a rommel fu en, meki a gwe nanga a lei fu en. Un no wani yere en. Dan yu o si srefi, na a srefi sma dati, na bigisma o kon wan dei, o kon taki suma na en. Ma efu yu e frede, a bigisma o si taki ai, mi na a basi fu den, mi kan du san mi wani. No, noiti yu mus sorgu, noiti un mus sorgu taki ini famiri, altijd un mus de basi, èn altijd un mus sabi èn un mus taki nanga den konfo, aksi den suma na den. Pe den mofo, èn efu yu o abi a firi tu, want yu a konfo, konfo na yu, yu na konfo, den konfo piki taki ai, na sowan sani, na sowan sani, sowan sani de. Ma no meki konfo ini famiri o kon prei basi gi unu. No. Un musu man taki nanga den èn un no mus waka frede fasi. Want yu abi konfo san lobi meki bari, èn yu taki ala sortu rommel, no go ini a sani dati. Èn yu, leki libisma san sidon dape, yu no mus go meki bari efu a e meki bari. No. Luku en nanga kowru srafi anga saka fasi, dan yu taki nanga en. Èn sori en taki en na a basi fu en asi, èn en asi na a basi fu en, ma a no yu basi, dan no meki den kon prei basi gi yu. No meki wan obiasama prei basi gi yu tu. No meki obiaman kon, obia-uma kon taigi yu taki yu mus du so, du so, so dati yu no kon taki nanga yusrefi, èn si, èn gi tu taki ya, mi wani meki yu wroko gi mi. A firi mus de ini yu. A firi, a lobi, a sani mus de ini yu. Omdat sede, brada sisa, a heri trobi, a heri fuka fu famiri konfo. Na te yu abi wan tu, wan tu, wan dri ini a famiri, san wani kon prei taki dan a basi fu a famiri. Den sabi taki basi no a basi. Yu abi basi fu basi fu basi. Èn yu abi basi basi basi. Bikasi un alamala basi fu unsrefi. Ma un no kan de basi fu wan trawan. Un no kan de basi fu no wan tra sma. Yu no kan de efu basi fu yu pikin. Wan son famiri, son mma, son ppa, son granmma, son granppa, wan prei basi abra den granpikin anga abra den pikin tu. No. Yu no kan. Yu no bari. Wan yu san wan prei basi, na konfo san a pikinnenge fu 7 yari e bari tapu en ede. A hei moro yu. A e si fara fosi yu san yu e si. Dan fa yu kan de en basi? Fa yu kan de en basi? Yu no kan de en basi. Èn dape na a problema san de ini famiri. Wan yu san abi 20 yari, e go na oom, e go na tante, san abi kande 40 disi omen yari, san te yu doro na en tapu, yu taigi en so, taki ya tante, ik heb zo gezien, ik heb zo gezien, tante taki yu e lei, fa yu kan sabi sowan sani? Yu pikinnenge, fa yu sabi sowan sani? Ma tante e fergiti taki na pikinnenge. A no wan pikinnenge san e si. Ma na san a no man si, a dati na en problema. Ma den sma ini famiri, sowan fu den ogri. Mma, ppa, pikin, granmma, granppa, den ogri. Omdat pe a ogri, yu aksi pe a ogri fu so wan libisma, wan famiri e mopo. Sonten na san e waka kon ini a famiri, san e tyari kon ini a famiri, e meki den du so law. Ma sonten na leki na fa a famiri dati de, na so den de kaba. Trawan lobi feti. Trawan lobi fufuru. Trawan lobi go kapu sma, broko ini sma oso. Trawan lobi go a berpe, go a busi go teki sani gi sma. Èn den si a sani de leki wan prei sani. Den no e si en noti. A dido dido mi taki, brada nanga fesi, taki yu a libisama. Èn ala libisama, wi alamala abi un eigi pasi, un eigi buku. Un difrenti. Un no kan de wan. A no trobi sortu rasi na yu, a no trobi pe yu kmopo, den afo afo fu yu pe yu kmopo. Wi alamala, a no trobi efu na omeni billion billion libisma. Ma wi alamala abi wan tra karakter, wan tra pasi. Omdat sanede Nana Tata e luku, e si ala sani san e pasa. Sonten libisma e taki a grontapu no prati nanga leti. No, a no de so. A grontapu de wan fasi, a no prati. Ma yu sabi pe a dyugudyugu e kmopo? Na uit libisama. Want a Nana Tata meki ala sortu libisama. Nana Tata gi sma bun nanga ogri. Ma tapu a grontapu, yu sabi san libisma du? In plaats den teki a switi, a lobi, den teki a ogri poti na den sei. Dati den du. Yu mus luku yu famiri. Jan e kisi wan kromanti, a e feni taki a no wani a kromanti. A wani wan dyebri kromanti. A no wani wan opeti, a wani wan dyebri kromanti. Omdat a dyebri kromanti e nyan, a si pe a dyebri e dansi na faya, e nyan batra, e du ala sortu sani. Ma kromanti san e du, e frei nomo, e disi, a no, mi no wani. Yu si pe, yu si fa a fromu de toch. A bruya de, a hebzuchtig, a bigi ai. A lobi no de srefsrefi. Want a libisma dati no lobi ensrefi. No, a no lobi ensrefi. Want yu mus lobi san Nana Tata gi yu. Yu mus lobi san de ini yu oso. Èn daarom yu e si libisma teki na takru sei moro furu poti na den sei. Omdat den si Robi abi wan moi wagi, en e rei wan motor, wan scooter, a no wani dati. Ma no sabi taki Robi wroko 20 yari langa, neti, broko dei, abi dri wroko. En abi wan wroko nomo. Ma a no wani si san Robi e du. A no wani sabi. Nomo nomo taki no, mi wani san Robi abi, yongu. Nomo nomo taki, o, mi o wisi Robi. A no mag abi a sani dati, a vrijpost toch. A wan plei bigi, wakti, mi o puru en gi en. Zomaar. Zomaar den opo ete ede fu dati. A si den taki, san yu sa. Fa wan libisma kan abi den prakseri dati, den prakseri dati kon ini den ede. Fa wan libisma kan teki a dekati, go a berpe, go wiki dede, go wiki san sidon, mi no sabi san den du. Teki den kon go a busi. Mindri a neti, sonten a dei te yu kan go, yu no abi go neti pisi. Ma go a busi, go miti nanga san san kande noiti yu si ini yu libi, ma yu wani go. Pe a dekati dati e kmopo? A famiri e du en, famiri, ini famiri den du en. Libisma e du en. Ma te den du toch, den fergiti. Pardon mensen. Den fergiti. Èn a moi fu en tu toch. Na san a bakru fu a yorka san den go teki toch. A e prei fergiti tu taki a de a oso na den. A e prei. Omdat san ede toch. Te a o kon, o memre yu taki, ei, mi dyaso. Dan kande a lati kaba. Want a lati kaba, omdat san ede, a man, a konfo, a yorka plan ala sani san o du nanga yu. Mi o taigi wan sani toch, brada sisa. Te sama tyari sani kon ini den oso, na ini wan strafu den poti densrefi. Want a sani, a konfo of a yorka e kon nanga yu, ma e kon nanga en, yu abi en plan gi en, ma en abi en eigi plan gi yu tu. San yu kon du, san un kon du. Èn san a wani. Yu go teki en san yu wani meki a du san yu wani tu. Ma en abi wan sani san yu o du gi en tu. Èn san a o du nanga yu. Yu ferstan, brada, sisa. Èn daarom, te yu e si ini wan famiri, wan lo problema de. Den man e dansi, den man e du ala sortu sani. Ala yari den e si den e prei. Of ala tu yari, prei e hori. Den kari ala sortu prei, disi Kromanti prei, disi Apuku, disi Ingi prei den e gi. Yu mus luku bun. Yu mus luku bun san e psa. Yu mus opo yu ai luku bun san e psa. Dan yu o si. Dan yu o sabi fu san ede den e prei. Èn daarom famiri. Daarom sonten ini famiri a moeilijk fu kon na makandra. Daarom ini famiri yu e si dati ala tu p'pa drai, den lon go so, den lon go so. Sowan fu den de nanga bun ati. Sowan fu den no de nanga bun ati. Meeste geval den no de nanga bun ati. Den no de krin kon poti en so. Trawan wani puru na fuka. A no taki puru, ma meki a fuka gwe. Meki ala sani kon na lostu. Meki ala sani kon na lobi, na bun fasi. Dati a no tu p'pa drai te famiri e kon makandra, dan na wan prei of na wan dede-oso. Of na wan ini ati-oso. Ma mi o taigi wan sani ya, brada, sisa. Bakru nanga yorka problema. Kiri fodu problema. A no wan bigi sani. No. A no wan bigi sani fu lusu. A bigi sani san de, na tyari a famiri kon na makandra. Dape na bigi sani. Ma fu du san mus fu du gi den konfo nanga den yorka, ofu a kiri fodu. Brada, sisa, a wan lawlaw sani. Wan gemakkelijk lawlaw sani. Ma yu sabi den kwakzalvers nanga den fufuruman san e diki sma ai. Èn san e taki ai na mi obia, sortu obia yu abi? Efu yu abi obia srefsrefi, yu no taki den wortu dati. Yu no taki den wortu dati. Ma dido dido na fa yu ati blaka nanga yu anu. Èn den denki na a pasi san yu e waka. Dan sonten sonten den prakseri dan a no na tata. Ma mi o taigi un wan sani, brada, sisa. Te e kon tapu famiri konfo, efu problema de, winsi a wan, tu, dri, un kan moksi kon makandra. Un tyari den kon makandra èn sori den taki na fuka san de, a no wan bigi sani. Winsi dede pasa kaba. Ma sanede un e frede dede? A no yu leki yorka o dede, na buba, san yu e frede fu dati? San yu e frede fu dati? Want yu na yorka kaba. Te a buba no de moro, yu o tan sem a yorka. Ma di yu no sabi san de na baka, na buba no de, dan sonten sonten kande yu e frede. Ma yu no frede, want un no sabi efu na a switi of a no switi, of a swa of a switi. Un no sabi. Ma mi o taigi un wan sani ya, brada, sisa. Te yu e kon tapu konfo ini famiri, of yorka ini famiri, un bondru makandra. Un no pusu unsrefi go. Efu san e bari tapu yu ede, go na famiri go sidon. Taigi famiri luku disi e bari. Sonten a tranga go na famiri. Ma suku wan, suku tu. Of suku tra sma. Winsi a no yu famiri. Go èn luku wan sani e bari tapu mi ede. Yu kan sidon nanga mi. Te a sani kon, yu kan taki nanga a sma. Of yu sabi wan sma san kan kon sidon nanga unu. Dan efu a bigisma san e waka kon, un man kruderi nanga en. Want dati na a bigi sani toch, brada sisa. A bigi sani na yu musu kon sabi san e bari tapu yu ede. Èn efu yu kon sabi, kon sidon nanga wan of tu sma, èn meki den sma taki nanga bigisma te a waka kon, a problema no de. Dan den man ferstan. Ma a sani de tu, sonten a konfo san e waka kan kon kori. A dido dido, yu mus teki wan sma san man taki. Bikasi mi o taigi wan sani, na a taki na moro bigi sani. A taki na moro bigi sani, bikasi na a taki o lusu, na a mofo taki e lusu ala sani. A mofo taki. Te yu man taki, yu kan lusu ala sani. Want te a konfo e waka, èn yu no, un brada sisa, un no frede gi konfo. Yu no frede gi yorka. Yu no frede gi libisma. Bikasi yu na konfo, konfo na yu. Yu no, te yu go sidon nanga famiri, te yu meki den yere meki bari. Sidon rustig. Te den kon kowru, dan yu e taki now. Yu no mus taki, yu no mus tapu yu mofo. Yu no mus tapu yu mofo. Altijd yu mus taki. A no taki yu e prei wan fasi. No, yu mus taki, yu meki den si taki no, yu mofo no tapu. Ma efu yu sidon nomo, sidon nomo, te ala sani bari, opo waka gwe. Den konfo fu yu o ati bron yu tapu. Want sonten yu e sidon, dan den konfo e sori yu sani. Of sonten den taigi yu taki, ei, taki so, du so. Ma sonten a yorka e frede. Ma mi taigi un, brada sisa, un no frede. Un mus taki. Omdat a famiri, den konfo ini a bere, ini a oso, ini den oso, ini a pranasi. Yu abi ala sortu wan. Ala sortu wan san de, san sonten den si ala sani, den sabi ala sani, fa ala sani waka. Ma efu den asi e tan sidon nomo, e arki nomo, èn no e du noti, dan a de na a asi san e meki san no man lusu. Ma leki fa mi taki, brada sisa, a no ala famiri yu kan waka go èn go taki. Sonten yu m'ma, yu p'pa srefi yu no kan waka go taki. Yu granm'ma, yu granp'pa, yu tante, a heri famiri de ondersteboven. Èn ini a ondersteboven, dan sonten na wan pikin sani na problema. Ma yu sabi a sani toch, brada sisa. Un alamala sabi na krabasi, nanga watra ini en, nanga malasi ini en, nanga orshade ini en, nanga sukru watra ini en. Na wan bigi sani ape, na wan bigi teri gi den konfo. A dido dido, ini ala ten, yu sidon, yu fasi, teki yu krabasi. San kai ede san yu wani poti ini en, teki. Go aksi Nana Tata pardon. Go aksi yusrefi pardon, aksi den konfo fu yu pardon. Te na den wan san go a sabana fu m'ma sei, papa sei. Aksi pardon fu iniwan sani san yu du san yu no musu du. Ini frantwortu san pasa, yu e teki tapu yu ede. Èn iniwan sani san yu no man ferstan, teki yu krabasi tu. Èn trowe watra. Èn taki yu nowtu. Dan yusrefi o si. Efu yu abi krakti, efu yu abi bribi, efu yu abi lobi gi yusrefi. Solanga yu anu, yu ati no doti. Solanga yu no kiri sama. Solanga yu no go a sabana. Solanga yu no go a busi gi sama. Solanga yu no diki wan olo gi wan sama. Dan yu ati krin, yu anu krin. Want mi o taigi wan sani, brada sisa. Wi alamala san de, noiti 100% krin. Altijd wan fowtu de san un meki. Ma fowtu, a bigi fowtu san Nana Tata e luku, na te yu no doti yu anu fu du san mi taki kaba, san yu no musu du. Èn dati na a sani. Te yu no kiri sama. Want yu no gi libisma libi. Yu no mag diki olo gi sama, meki sma fadon go ini en. Yu no mag winsi sani gi sama. Verstaan? Èn daarom, brada sisa, yu mus sabi taki famiri konfo, wi alamala san de na famiri of a pranasi, wi alamala difrenti, wi alamala abi konfo san de na den eigi basi. Èn yu na yu eigi basi. Wi alamala mus meki wan kofu fu meki taki a lobi, a switi, dati efu iniwan problema san de ini a pranasi, ini a oso, ini den oso, èn dati un kan sidon makandra èn lusu na problema dati. Ma a no kan de taki wi e kon tyari negativiteit te wi waka go a pranasi of te wi e kon a sma oso. No. Un no mag, un no mag, un no mag libi takru nanga unsrefi. A no trobi na famiri of a no famiri. Un mus suku libi switi nanga unsrefi. Efu sani de ini famiri, trobi de, un kon makandra, un sidon, un taki en makandra, un lusu na problema. Efu konfo e bari, taki nanga konfo. Meki a konfo sori a pasi san un abi fu waka. Meki un gi trawan, pikinwan, bigiwan pasi fu taki. Èn un arki na den. Un no kosi den. Un no gi den bigi taki. Un no winsi sani gi den. Dape dan wi o si srefi taki efu fuka de, efu san mus poti kon na makandra kon poti na wan, o kon poti esi-esi èn ala sani o pasa. Brada nanga sisa, a disi mi wani gi unu abra famiri konfo. Efu fuka de, un suku kon makandra, ma mi sabi a tranga. Ma toch, meki ala fasi san yu kan meki. Efu na liba yu mus abra, efu na busi yu mus koti, efu a sula yu mus abra, abra sula. Èn meki, efu yu wan mus tnapu, efu yu wan mus tnapu fu du san yu abi fu du gi den konfo nanga den yorka, tnapu. Yu o kisi a krakti fu du. Den o opo pasi fu yu fu den du. Bikasi kande omeni yari, omeni yari den suku den oso, ma den no man feni den oso. Den suku wan lobi, wan switi fasi, ma den no man feni en. Èn dan den kon feni en na yu. Dan opo yusrefi. Ma altijd te yu de konfo anga den yorka taki te wi e waka kon, un sorgu taki un man meki mi si, yere, smeri èn taki ala sani san e pasa. Èn ferstan den tongo san e taki. Dati wan. Èn dan yusrefi o si taki na pasi o opo. Brada sisa, disi ben de baka a program Akomfo. Na wi sani un ben taki abra famiri konfo. Kon mi bari den sma dape tapu, kon mi bari den brada nanga sisa tapu Facebook, YouTube. Odi dape. Mi e go direct tapu John Health. Odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Èn dan go na Mafensio. Multi Morbidity, efu mi taki en bun, odi, odi. Awinas Chaturi, Chaturi, odi, odi, dape na ini Gowbusi, odi, odi, Sranan kondre. Nintje Selina Hoogdorp, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Lespeki, lespeki, brada, anga sakafasi. Letitia Goreng, odi, odi. Orlando Steinbachs, odi, odi, dape na ini België, odi, odi. Dulcie Hall, odi, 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 brada, tangi, tangi. Èn Cheryl W. Cheryl W. J. Pauke, odi, odi. En dan hebben we kleine, wat is het, 3K GMC, odi, GMG, odi, odi. Sandra Welnadum, odi, odi. August Waberes, odi, odi. Harold Boomgaard, odi, odi. En Jayla Korendoba, odi, odi. Dankjewel. Jennifer Jupiter en Jennifer Timmer, odi, odi. Orlando Fries, odi, odi. Grantangi. Eline Bruinhart, odi odi, dankjewel. Jim Lawrence, odi odi, na Tata Kondre. Delsita Spier, odi odi. Meire Laren, odi odi. San pasa? Willy Duiser, odi odi. Dankjewel. En Leoba Kwami, odi odi. Dankjewel. En dat was, let me see. Is het Sats Later, odi odi. Harold Baumgartner, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Inise Walnaldem, odi odi. Misi Diamanti Anna, odi odi. Gerda Avilo, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Odi odi, Brakino, respeki na Abraham. Eind oktober, begin november ben ik waarschijnlijk in NL en in New Jersey en New York, maar ik meld je nog. Moi tori, a bun brada. Melan van der Veer, odi odi dape na in Zwolle met vader, lespeki grani nanga saka fasi. Mi denki wan tori. Hallo Baumgart, als je droomt dat je lichaam is aan het vervellen. Heel veel, alsjeblieft, uw mening. Is het vervellen? Ja. Als je droomt dat je lichaam is aan het vervellen. Ja, dan. Sonten, sonten. Efu yu droomt taki yu skin, a buba fu yu skin mopo toch. Yu sabi, suma, sortu meti. Want yu sabi toch, wi alamala na meti toch. Sortu liba, sortu meti a skin e gwe, a e vervel e mopo. Na wan sneki. Toch? Brada, dan sonten, sonten toch. Yu abi luku a fodu toch. Yu ferstan? Èn san ede a e vervel, san yu e nyan, san yu no musu nyan. Ma sonten, sonten a kan dati yu e nyan wan sani san yu no musu man, san yu no musu nyan. Èn luku bun na aleisi, san yu sabi, fodu na aleisi toch. Sonten, sonten na sarasara tu, yu sabi toch. Ma ini a pisi tori disi, na aleisi. Mi no sabi efu yu e nyan aleisi, of yu e ferfangi en nanga wan sani. Luku brada, sisa, mi o taigi wan sani abra fodu, hè. Anga unu san abi trefu. Aleisi trefu. A konfo, a fodu. Toch? Efu a piki taki yu no mus nyan aleisi, yu no mus go teki wan sani taki yu o ferfangi aleisi. Soms mi e taki, den taki a guruguru na fa den taki. Den teki dati in plaats dati. No. Yu no mag nyan noti san e sori leki aleisi. Noti, noti. Yu ferstan? Noti. Yu no tapu, yu no, a heri wetweti sani yu mus tapu direct. Yu no ferfangi nanga neks. Ferfangi nanga sabana, saba, switi tata, gronyan, spaghetti, nyan bami ala dei, nyan brede, nyan ala sortu sani yu kan nyan. Mi no e nyan aleisi bijna 30 jaar. Èn luku fa mi bigi. Yu ferstan? Mi no e nyan aleisi bijna 30, mi denki na 30, 25 jaar, mi no e nyan aleisi. Ma mi no kon mangri. Mi kon moro gezond. Yu ferstan? Aleisi switi. Efu mi e mankeri, ya. Ma mi no e, yu sabi a sani, toch, brada sisa, na a bribi toch. A bribi èn yu mus abi na weerstand. Yu mus abi na, fa den man e taki en. A wilkracht mus de. A wilkracht fu yu mus tranga. Èn zodra yu wil, èn efu yu wilkracht tranga, brada. Want dati den konfo wani. Den konfo wani a tranga fu yu. Den no wani si yu swaki, den wani si a tranga ini san yu e bribi. Èn efu yu man hori a bribi ini. Dati den konfo e luku, brada sisa. Ya, a bun mi hori mi piki a sani fu yu. Èn Gerda Afilo, odi odi, you know, PS wan moi sonde. Dankjewel. En dezelfde. Fifi Hasselbank, odi odi, Ricardo Baumgart, odi odi. Marcelino Jackson, odi odi. Sana Uma, odi odi. Tangi, tangi, yu tu. Marcella Denzel, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Nesta King, odi odi. Respeki grani nanga saka fasi. Ya Nesta, ya Nesta, Nesta, yu ben fiyari, hè? Yu ben sta èn mi ben o beli, ma a fergiti, bopo uit ede. Èn mi e fristeri fu a friyari dei. Sabi leki yu ben friyari, zeker, zeker mi sabi yu ben friyari, want ik heb het gezien. Èn mi taki mi o bel yu, èn dan mi fergiti a tori. Èn mi aksi pardon fu dati. Maar mi e fristeri yu dya uit Nesta met je verjaardag. Nanga ala lespeki nanga saka fasi. Ik weet niet meer wanneer het was. A wiki disi san psa of a wiki bifo. Ya, efu mi abi en bun, ma mi denki mi abi en bun. Johnny John dape na ini Arnhem, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Knapje, knatje. Karen, odi, odi, met Peter, odi, odi, grani nanga lespeki fasi, gi odi gi mi Peter en je kinderen. En Arlene en Olivia, odi, odi. En dape na ini Zuiden. Mi no sabi pe kondre fu yu e tan baka, mi fergiti. Michael Fani, odi, odi. Trey Seedorf, odi, odi. Odi, odi, brada, ik droomde van een groep militairen. Eén militair stond tegenover mij. Ik stapte met mijn linkervoet naar hem en gaf hem een houten stok. Toen nam ik zijn mantel. Oh, yu droomde nanga abra surati. Wan ben snapu na yu fesi, yu teki, ik stapte met mijn linkervoet naar hem en gaf hem, turu, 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 en gaf hem een houten stok. Toen nam ik zijn mantel. No, yu dren nanga surati. Pardon mensen. Yu dren nanga surati. Wan snapu na yu fesi, yu gi en wan tiki, en yu gi en wan udu tiki, ma yu teki en mantel. Ma a no gi yu mantel. Na yu teki en. A no aksi yu a tiki, yu gi a tiki. Yu ferstan? Dape, mi no man si wan sani ini en. Yu ferstan? Mi no man si wan sani, omdat na yu du. A no den du. Èn te yu e du, dati betekent a no kmopo fu den. Dati wani taki, brada, yu e du wan sani san a e kmopo fu yu, ma a no e kmopo fu den konfo. Dati wani taki, a sani san yu e du no bun. Want a no konfo sori yu, bikasi iniwan sani san wi e du leki libisama, a konfo e sori unu, a no trobi sani. Ma te yusrefi, uit yusrefi e du sani, a wan problem. A wan problem. Dati wani taki, brada, stop du san yu e du uit yusrefi. Sonten yu aksi, ma yu no kisi a piki, dan yu no mus du. Dan yu wakti te yu kisi a piki. Ma yu e dyompo. Baya lespeki grani. Melan van der Veer, odi, odi. Moeder dape in Zwolle. Freko Slager, odi, odi. Auke Kolen, odi, odi. Mundo, Mundo dape in Rotterdam met Willy en zoontje, odi, odi. Lespeki brada nanga sisa. Elsa van Dam Reizen, odi, odi. Grani, grani, grani. Hotel Leeflang, ik weet het, ik weet het. Soso bruya, a no soso bruya. Ala leisi te mi taki mi bel misi Hortens dan, maar mi no e prani a misi. Kande yu skreki later. Mi o luku fa ala sani e go dadelijk. Te mi opo dya uit a studio, go ini a oso, luku san vrouwtje abi. En als ik het niet druk heb, krijg ik wel vandaag, vanavond, mi o bel yu. Ga ik u bellen, sisa. Ya? Want ala ten taki, mi bel sisa, mi bel sisa. Ma yu sabi, sonten mi e lesi toch. Mi taigi yu eerlijk. Dan mi was door rustig. You know, but ik pak het aan. Want tijdje mi no luku furu, ma mi luku, mi luku go, mi luku kon. Maar mi du, mi du. En a hebi son leisi, you know. Maar ja, un no neem mi kwalijk. Mi no taki mi, ik ben mens. No. A de na mi, mi lesi. Mi taki eerlijk. En Titi taki, Titi sabi dati mi lesi. Yu sabi toch. Omdat yu sabi san ede toch, brasi, mi o taigi wan sani. Efu mi teki dri sma, hè, mi kari dri sma, dan ben ik al moe. Mi weri. Mi bel nanga dri sma, mi weri. En doordat a pisi dati, dan a weri e kon, ya. Call from Anchorage AK. Mensen, even, even. Call from Ja, ja, mensen, daarom, ja. Daarom, sisa, verras je later, ja. Cyril Hill, deze automobiel, ik weet nog niet, maar misschien deze, hoe laat is het nu? 8 uur, tussen 8 en 9. Koop het eens zo. Charlie Hill, odi, odi. En dan hebben we Sheila Gita, odi, odi, Gita, odi, odi. Sandra Lapey, odi, odi, grani lespeki nanga sakafasi. Hanko Reinier Islam. Reinier dape na ini Aruba. Odi, odi, brada. Ala sani switi, ala sani lobi. Diana Richard, odi, odi. Meyana Nana Ama, odi, odi, dape na Tata Kodre. Jalil Mont, odi, odi. Jamimon, mi abi wan aksi. A abi uma nanga manengre. Èn abi bijvoorbeeld wan apuku, a de so taki a apuku e tyari wan uma wan tra fasi dan leki fa a boi tyari wan manengre, bikasi wan manengre. No, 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 no. Mi o taigi yu wan sani, hè. Yu abi uma apuku, yu abi man apuku. Èn den alamala, ala den tu. Ala den tu na wan fasi. A no bikasi yu a uma, a asi fu en na wan uma, of a asi fu en na wan man. No, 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 no. Wan sani a de. Apuku na apuku. Iniwan apuku a ben sabi. Iniwan apuku e bari wan fasi. Yu ferstan? Iniwan apuku e waka wan fasi. A no abi no wan difrenti te yu kon tapu a sani dati, no. A e tan apuku. A e tan apuku, a no trobi. A no trobi tapu sortu libisama e bari. A so a tori de. Jalimon, bikasi wan manengre pasi moro furu de tra fasi dan wan uma ini pasi. No, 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 a no de, no wan difrenti no de. No wan difrenti. Luku, na man apuku, toch? Nanga uma apuku. Pardon. Ini apuku, mi o taigi wan sani fu apuku, hè. Ini konfo, ma apuku abi tranga. A no lobi te a si e waka fuka fasi. Fu taki a e tyari ensrefi wisiwasi fasi. A no lobi en. O bari altijd. A wan sani un sabi, apuku altijd e bari en asi. O sori en asi. Wan fasi san a no e waka bun, wan fasi san a no e du bun, of wan sani san a no mag du, o sori en altijd. A no trobi man of uma. Yara? J Vista dape na Sranan kondre, brada, odi, odi. Gerda Uiterloo, odi, odi. Romano Surinams, odi, odi, Marokino, soso lobi. Krakti, grantangi. Patricia Wolf, odi, odi. Albert Pinas, odi, odi. J Cairo, odi, odi. Nou, san mi e luku even. Eigenlijk moet ik een noot maken, een nootblok. Maar mi no sabi pe a de. In elk geval. Lucien Black. Kumanti Atini, odi, odi. Huh? Brada, Lucien Kumanti. Seni wan boskopu kon gi mi. Tamara. Ya? Tamara na maandag, ya? Tamara, seni wan boskopu gi mi, Tamara. En bel mi. Winsi mi no piki, ma yu seni a boskopu tu, dan mi sabi taki mi e contact nanga yu, Tamara. Even kijken, kon luku tapu mi kalender san mi abi, Tamara, even. Mensen, even, ik moet even wat kijken. Ya, Tamara, mi abi wan luku, Tamara. Maar a baka dati dan kan ik bellen, ya, compleet. Oké. Yu wani kari Tamara. Efu mi no piki, no span, mi o bel yu. Winsi baka 2, 3, 4, 5, baka 4 yuru mi ten, hè. Mi o bel. Maar ja, odi, odi, wat voor winti is de Alada Aridi? Vliegt deze ook? Huh? De Aladi, Aradi, mi no sabi. Mi no sabi san na dati yere. Aladi, Aradi. Is het Alada, Aradi? Mi no sabi. Ik weet het niet. Pe yu yere a nen dati dan? Bikasi mi no sabi yere. Is het Alada of Ali, sorry, Aladi of Aradi? Mi no sabi, mi no sabi a konfo dati. En dan hebben we Johnny Walker, odi, odi, goedenavond meneer Vian. Droomde dat ik in een gebergte liep met alleen gras. Vijf witte wolven liepen mij tegemoet. De eerste, voorste wolf veranderde in een indiaan met een hoofdtooi en witte kleren. Een hoofdtooi nanga witi krosi. Oh, feifi wolf baka kon e tapu. A eerste wan verandert iemand anders. Seri de trawan verandert. You know? Now, efu yu si a sani disi toch, Bijbel leki fa a de, omdat san ede, na feifi de. Ma fa wan kon, a e kenki, a e kenki, hè? A e kenki tron ingi, dan a abi wan weti to, ma weri weti. En een wit indiaan met een hoofdtooi en een witte, en een wit. Want wi alamala sabi toch, efu yu si ingi, a ingi disi weri met wan weti, a no wan redi ini en, dan yu mus luku bun taki san dape. En a abi wan to, dati wani taki a weti krosi, a to, a wan kori dape. En a no en wan e waka, e waka nanga feifi wolf, ma en wan kenki. Dan pe den tra ingi de, want den wolf na musu de ingi tu. Ma fa den no kenki en sori suma na den. En san mi wani taigi yu taki, wan pikin bruya de. Yu ferstan, wan pikin so, mi e taki kori de. En a kori disi, sonten sonten a kan tu taki ini wan bribi san e sori ensrefi son leisi, dan sonten sonten, dan a konfo o kon sori sani san no de helemaal tru. Want ingi krosi na altijd rood-wit. Of son leisi wan blaw, wan redi, wan weti de altijd ini en. Ma nooit a de wan plain krosi. No, ingi no lobi plain redi. Te yu si sma e weri taki den prei ingi, prei helemaal rodi, yu kan luku wan fromu de. Want ingi no e weri redi, gewoon plain redi, helemaal rood. No, a lobi en weti, a lobi en blaw ini en sani. Yu ferstan? A dati mi wani gi. Meryl Clemens, odi. Odi, ma neki no, mi dren taki wan knapu, mi knapu na a mofodoro fu wan oso. Ma a ben de leki mi opa dya, a e taigi mi taki, a e taigi mi taki mi mu go teki wan pen nanga wan skrift fu mi skrifi wan sani, ma a sori mi wan. A sori mi wan. Ma yu no sabi sortu mofodoro yu snapu. En dan teki wan op, en dan leki mi op. A ben de mi leki mi opa taigi mi. Yu opa taigi, dati wani taki toch, a bigisma. Ma yu wani sabi sortu opa na en, efu a abi na srefi pasi tu toch. A taigi mi meki yu teki wan skrift kon skrifi. Dati wani taki a bigisma wani leri yu sani. Ma a sori yu wan. Ma na san a sori yu, san meki yu skrifi. Want a kon na yu, a taigi yu taki, oké, teki wan pen, teki wan papira. Ma moro furu toch, konfo no e leri sama sani so. Dati wani taki tu taki a konfo o kon sori yu wantu sani, ma te a o kon sori den sani, yu no mus taigi sma. Yu ferstan? Dati wani taki, iniwan sani san yu e si, yu no mus taki. A no trobi suma. Want na yu wan a wani sori, èn na yu wan mus sabi. Yu no skrifi. No. Ma na sori a e sori taki yu wan mus hori a sabi san o gi yu. Èn o kon baka. Èn a opa san yu si dape, ini a boskopu. A no yu p'pa, na wan konfo fu yu. Yu ferstan? Èn dati na a boskopu san a gi yu. Meki yu de ready, ready, bika a o kon baka, o sori yu sani. Èn sonten, sonten a e sori yu sani kba, ma sonten, sonten yu e taki anga yu mofo san a e taigi yu, of san yu e si. Sonten, sonten a no ala san yu mus taki. Yu ferstan? A dati. Ya, na a boskopu fu yu. Letitia Glade of Gladia, odi, odi. Merel Clement, bun èn a no bun. Hei, ma di mi kon na a skrifi nanga a pen, mi no si en moro, a gwe. Ya, Merel, disi na a boskopu san yu seni gi mi, èn disi na a piki san mi piki yu taki te a konfo waka kon baka, èn te a e sori sani, yu no mus sori no wan sma. Ya, omdat kande bigin kba ini a bifo, yu kisi furu leri, kisi furu sani fu si, èn dan yu meki wantu sani mee, èn a sori sani, èn dan yu e prati en, èn yu no mus du dati. Na dati a kan sori baka. Merel, mi dren taki mi opa mi si ini mi dren. Ya, na opa fu, ya, maar is pas, ya, ya, 17 september. Ya, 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 yu si mi ben sabi toch, Nesta, ik wist het. Nou, gefeliciteerd, ik bel je heel gauw. Dan un kan taki pikinso langa, un no taki, ya. Maar abi wan bun, mi sabi dati yu ben abi wan bun ten, en gefeliciteerd en nog vele, vele jaren na deze, hè. Nesta. Oh, yeah. Want, ja, ja, ja. 3 dagen na mijn moeder, ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Zeker, zeker, Nesta. Soso lobi, soso lobi, ja. Ja, mi si en, ik heb het gezien, mi si en toch. Mi si en, mi taki, ei, mi bel Nesta. Maar dan san psa, omdat mi ben toen zo druk, hè, en dat sonten, in de laatste tijd had ik het zo druk, en dan mi ben weri, uitgeput, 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 you know. Omdat son leisi mi si sani san mi mus du, maar dan sonten, sonten, efu mi no paki en direct, a no kan du tu, hè, want wan tra sani e kon baka ini mi ede. En efu mi waka go miti tu dri sma, dan a e sungu gwe. Door dat, maar mi verontschuldiging en nog vele jaren na deze, ja? Hip, hip, hip. Un de, un bestel Nesta, ja man. Nesta King. Odi, odi. Willy Dijsje, grantangi fu a moi uitzending, dankjewel. Rosita Misidjan, odi, odi. Sisa dape na Tata Kondre. Klein Dike, meneer Gino, mi dren wan man sutu mi nanga wan gon. Ma niks no du mi. No, dati bun. Dati wani taki a konfo wani sori san e psa, fa a kan tapu yu, fa a tranga na dati. Ma libi en so, no du noti. PMP, odi, odi, meneer Gino, bedankt weer voor uw heldere uitleg. Dank, grantangi, grantangi, lespeki, grantangi. Bremi van der Veer dape na in Groningen met familie, odi, odi, Bremi, lespeki nanga sakafasi. Mildred van Genderen, odi, odi. Ja mensen, brada, sisa, dat was het voor vandaag. Un abi wan switi dei, wan switi bakana, wan switi neti. Efu wan sani de san un wani seni kon gi, un mag seni kon gi. Maar verwacht 2 dagen voor antwoord, soms duurt het nog een beetje langer. Maar ik ben aan het werken naar un aksi nanga un piki, san mi piki unu, ya. Brada, sisa, mi e gi un lobi, switi nanga lespeki fasi, èn abi wan bun dei, èn wi e taki baka tra wiki sonde. Efu wan sani san un wani mi taki tra wiki sonde, un seni kon gi mi, mensen. Brada, sisa, mi e bari wan odi ini a bakana disi. Odi, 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 odi.